thôi có phần dễ chân ấy ra đáp chân ta nhưng dễ chân mẹ nè nè ừ. Thôi bà bình chân đá trong mắt mà cho mưa thì ác tế nhóm chứ ngon lắm em ta សួស្តីប្រិមិត្តមកទីត្រាវលើអ្នកនរបាទឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងនៅមួយប្រូនេះនៅគៀនស្វាយគាត់ងំខ្ញុំជីកទូកលេងនិយាយទៅវីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំគាត់ឲ្យខ្ញុំជួយថតវីដេអូឲ្យគាត់អញ្ចឹងណាវីដេអូគាត់យកទៅប្រកួតអីអញ្ចឹងទៅឲ្យខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកថតអីល្អណាស់ណាទេគាត់ថាថ្ងៃនេះចេះតែមកជួយថតគាត់ដែរទៅហើយឥឡូវនេះខ្ញុំនៅទូកនេះនៅគៀនស្វាយក្រៅជីកទូកលេងថតបានប្រហែលប្លង់ដាសាដែរអត់ដឹងមិនទេហើយខ្ញុំចេញមកទៅខ្ញុំមកទៅទិញវ៉ែនតាមួយអីវ៉ែនតាមួយខ្ញុំគឺបាទចាស់របស់ខ្ញុំបាក់បាត់អីហើយខ្ញុំនឹងទៅទិញវាថ្មីទិញថ្មីអីមកដល់ផ្ទះវិញចាំថ្ងៃខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូ reaction ខ្ញុំចេញពីថតឲ្យគាត់ហើយថតវីដេអូគាត់ហើយខ្ញុំឡើងទៅទិញវ៉ែនតានឹងពេញវិញទិញកញ្ចក់វ៉ែនតាទុកជីម៉ូតូហ្នឹងហើយតោះមកខ្ញុំនឹងទៅដល់ផ្ទះវិញធ្វើវីដេអូ reaction ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលមកអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំជីកហើយថតហើយឥឡូវខ្ញុំមកឡើងទៅលើចាំមិញមិញចាំជួបគ្នានៅកន្លែងដែលខ្ញុំទៅទិញវ៉ែនតាមួកខ្ញុំទាំងអស់គ្នាហ្មងបាយបាយឥឡូវនេះខ្ញុំមកកន្លែងទិញវ៉ែនតាមួកខ្ញុំនេះហើយតែខ្ញុំអត់ដឹងតែខ្ញុំគួរតែយកមួយណាទេវាមានខ្មៅនិងបោះ KTM វាស្រាប់បាទនេះស៊ីមួកខ្ញុំថានេះវាថ្លៃ5ដាក់វាថានេះ5ដុល្លារទេតែគាត់ថាចောက်វាអត់ត្រៃបានចောက်វាអត់ត្រៃបានអញ្ចឹងណាបាទហើយអញ្ចឹងវាពិបាកដែរបើអត់ត្រៃបាននេះបើជីថ្ងៃវាអាចនឹងថ្ងៃចាំងភ្នែកថ្ងៃចាំងអីទៅវាខ្មៅមុខអីដែរអញ្ចឹងណាចំហខ្ញុំក៏ហោមិនទាន់បាត់ទេវិញជាអានេះវាអត់ចាំងភ្នែកតែវាពិបាកមើលពេលយប់យប់ឡើងពិបាកមើលមកមើលឃើញទេតែមិនអីបើអត់ទៅជីយប់ដែរបើយកអានេះល្អណាស់បាទកាត់កាត់មើលសិនលោសិនតែវាមើលអានេះអាកញ្ចក់ធម្មតាបើអមៀតិចអត់រៃវ៉ាន់វាស្យ៉ាងដែរមកសាក់លោអាផ្សេងទៀតណាឥឡូវតនដាក់អា KTM របស់វានេះស៊ីហ៎តាតមកតាទៅខ្លាយតិចអែមចាំមើលខ្ញុំពាក់ឲ្យមើលឡើងជប់លិចហ្នឹងហើយអត់ទៅចេញច្រមុះទេអាហ្នឹងហើយវាអត់ខ្មៅច្រមុះដូចវាចិត្តចេះបាទ5មៀមិញ5មៀមិញវាទលាយខោចឹងវាអាចនេះច្រមុះឈើតែចាំមើលគាត់មកសិនឥឡូវនេះខ្ញុំទិញមួកស្ងាត់ទៅអាទិញមួកទិញវ៉ែនតាទៅកពតថ្ងៃ25នេះហើយហើយឥឡូវទិញវ៉ែនតានេះហើយហើយអ្នកគ្នាថាបើចង់មកទិញគ្រឿងបដោវាអាចមកកន្លែងបងឆៃបានតែខ្ញុំដាក់លីងផេករបស់គាត់នេះគាត់ហ្នឹងចាំដាក់លីងផេករបស់គាត់នៅ description របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងចាំបើចង់មើលគ្រឿងបដោគឺមួកអាវការពារអាចនឹងមក check មើលក្នុង link នៅខាងក្រោមហ្នឹងទៅអញ្ចឹងឲ្យខ្ញុំមកទៅផ្ទះបន្ត video reaction ឲ្យអ្នកអស់គ្នាទៀតអញ្ចឹងចាំជុំទៅផ្ទះទៅអេអ្នកគ្នាឥឡូវនេះខ្ញុំមកដល់ផ្ទះវិញហើយហើយយកដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាបានមើលអញ្ចឹងឲ្យខ្ញុំដាក់វីដេអូឲ្យមើលពេលនេះថាថ្ងៃម្សិលមិញថ្ងៃ11ហើយឥឡូវនេះថ្ងៃទី12មើលឃើញទេយកថ្ងៃទី12ហើយខ្ញុំចាត់ឆ្លងកាត់ឆ្លងវីដេអូពីម្សិលមិញខ្ញុំដូចអ្នកឲ្យមើលវីដេអូខ្ញុំទៅទិញបេតាមួយខ្ញុំមកចောက်បេតាមួយខ្ញុំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលខ្ញុំយកអានេះនេះអែខប់ស្រីអ្នកមកជិតយន់ហើយដើម្បីទៅថ្ងៃ25ទៅកពតទៅលក្ខណៈថា team work ខ្ញុំទេហើយនឹងថ្ងៃខែក្រោយទៅធំមួយបង CK មួយបែបនៅឈើមកថ្ងៃខែក្រោយថ្ងៃ3ថ្ងៃ10គឺទៅធំដែរម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំទិញសគួរពីឡើយទៅហើយដល់មួយចេះវាស្រួលពាក់មកវិញតាអាចារ្យរបស់ខ្ញុំបាក់បាត់អីអញ្ចឹងខ្ញុំទិញថ្មីឲ្យហើយទៅហើយថ្ងៃនេះថ្ងៃ12នេះគឺខ្ញុំមានកម្រងថាមកចង់ធ្វើវីដេអូ reaction មួយគឺបាត់បោះពីពេលនឹងពុះឃ្លាំងក៏ទឹមត្រប់ថ្ងៃទី11ឃ្លាំងថ្ងៃទី11ទេហើយខ្ញុំ
khơi thì khơi mà giờ mới mong cất khơi post là mong pel tại mong pel nó nhom chụp nó khéo chụp nó meeting group chat nhom nhớ nó ôi group chứ hay meeting nó khéo nó có bây giờ chụp rồi chung kia gì lấy hay có ăn bàn mà té tham mà té giúp láng đang mong ăn mà té hạt giùm mình mong buồn chiên mong buồn chứ đang bàn mà té đấy hay à là ngày thì đọc pi và đây chẳng đi mà lộn cho cất lẽ ngày nó ngày lẽ thì đọc mười bên kia rồi xong mấy ông bàn thờ để anh thay anh cái lưỡi nó tay chụp nó khéo rồi vốn mình là trăm ngày nâng kia ngày nâng co hoặc là nên mong về ngày đấy nhưng để càng khay nó còn mỏi tha dù với chớ người ta nằm với công tơ nhưng đang đợi dù vẫn đang mua những cái dương để ăn cái lương lương tới ngồi nào mình để ăn nhưng mình liền class trong vậy mà đây để tốn nó video reaction mình tha trong pool video nhóm đưa cầm pool này reaction thì sẽ gì nè khoa nhưng mưa nhưng comment á nhưng mưa comment á cái ta mình trong pool này nhóm nhưng vậy mình xem lại này nhóm ấy nó cứ vậy tu tơ một nè comment có comment ta vậy ấy react như vậy chờn mày scope du scope tích scope tích scope ấy như vậy chờn mày nó pê chứng nhưng mắt đăng thật cua là vậy mấy đứa còn to xa mày vậy nè tại nhỏ áp lọp chụp chẳng ấy là na nhưng mưa còn bệnh bọc bồ này nhưng score không nên hay là y như vậy chờn à ứ thôi tha ở cái tha vậy chờn thôi na react sẵn nào thì vô đi react sẵn bọc dương chụp cua nó bắt như mày là dương trong react ơi nè đã còn nhiều vừa subscriber dương còn mơ thấy còn rải đáp chi em rải đáp bắt mình lấy đứa con vậy tha bắn cứ ót trà mẹ tham với surprise mẹ quật chẳng hạn là quật thọp lư thọp chụp một muốn máu hay có còn dậy chân ấy rải đáp chẳng ta anh dậy chờn mẹ này nè hay bật mình chân đá trong mắt một chỗ mơ thì ác đấy nhóm ngó lắm em ta chân đá ở link cái đạo đang cùng nhóm để ác bao nhóm thật là đặt link original song cái ai chẳng ngon tha bật thân ta ở trong ngày nào mưa thì ép cho linh tới căn khổm tập bên dưới xuống mấy nào mà scope như vậy scope ấy thôi nhưng mà nhưng mà chưa đọc pê chứ không comment chứ tha vợ đang thằng cua reply thằng mấy chứ đọc pê còn comment chơi mau được vì liều pê gì đấy ở đây thằng mấy mà tham vật ở trong tập như vậy chứ trai chứ linh căn khổm chơi tới tập bật thuyền gì đấy ban mình nhiều đọc bật thuyền nhiều chẳng bánh mỏng mưa ấy ấy nè tới chuẩn để bọc kỳ video cái mấy bao mà tham mình pin chất off screen chào tới ô cháu từ mưa ai xe nữa được gọi đi port cháu gì đó ập tròn mưa ập tròn ấy vậy á thì là sau ta hiện đặt hoặc đặt link xin này đáp đặt link xin này tao bắt cho đó màu vậy là lấy men đây nhưng mà vô lên như thế này tha trăm là tha thưa trăm là không vô lên hay ta lấy còn ai nhung thà nhung vậy chờ tiết nhung mình làm vậy bên đây đẹp hơn để comment trên móc liều liều với nhung vậy tập mình là ở này ở thế giới ngoài mọi khác về giới riêng cho tập mơ content để xem bao nhung chấm buồn động bot ad bị giỏi bot bot địch vé chấm buồn động phụ khéo để quạt tầm đọc mà sơ mấy tiếng ngày đi đập muối riêng cho tập mơ ở thế giới còn tha muốn đừng cho mơ nhưng mọi này tập ngọt này mơ tập lơ hộp kia để quạt thứ mà tới lôi mình đến thùng lôi mơ tới style style bông liên thọ là bông liên thọ còn ap để intro còn đặt qua thì bông vật bên trên chẳng đại trên nhiều quạt lao và chớ phú trù như chẳng á hay ní giờ đi cắt tới vật chậm stroke chậm lương lực ai ní được gồm mấy cho mặt đăng kế đăng tạm nhom thọ đăng photoshop là khá hay ní định vị để dẫn tới giờ phụ lén old school giờ tọt cho mưa nên nhom đặt cắt sân Me and the legendary. Ooh, me and the legendary. The legendary is quite some nice little clang. Yeah, quite good. The rap, come on, chung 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 ngày nãy giờ quạt mà khóc ra chỉ mùi nâng vòng chi tiêu biết làm bay produce bắt thằng bay đi máu vậy thầy yeah bắt nãy quạt cho nó chứ thay áp bị giỏi thầy nhưng mà đằng này quạt chọn thì vậy mình lấy thằng máy tên là na đi gọi a distract nhưng mà đằng tết nó đã ra
ọt bị giáo chứng chẳng lần thầm mình nên bia đi mình áp tận đây dạng ná dương tập sạp to tiên. Well, you must have made a history great again. You heard me? Man, it's got it handled. Ờ nên ở đây chăm ở bắt đầu chỉ với cam hoặc đôi chiếm hoặc distract ấy nữa. Ờ đấy bắt nó được có lọc đi mà xa ấy như vậy vậy bây giờ những cái chiếc lọc được một sao thật có ai có vô mò vừa lắng với những người ta ạ cái để chui chứ người ta. Dạ yeah, đôi nhưng mà anh dễ gặp đó nên về tầm mồm chúng ta nhận lại kia đi quân đó nè, đi quân nè ta đi quân này là chuẩn tình lịch chứ người ta phân đau chơi thật đấy ta từ kia bình đang nghĩ mình ta đã khi còn thơ thế cứ đang đặt đau mau đi quân kia chuẩn tình lịch chứ bông dễ đến vậy chứ nè thơ trăm tật kho nè tha cuối trăm tật thè chẳng á về những tha con lực con lùi tới ân chật ba mình tha con sắp xe stay tap không ra lăng bay tặng hai con đã hai nhiệt mất mà chuối này dây này dây này dây ban nhạc khang cán cái đẩy mà rất đó là nghe mình là mùa thơ ấy ban tôi đã xa môi chạy mê xóm chạy không ăn mà cọp chanh kê cắt đẩy anh đi chạy anh nụ chọc anh đi khâu anh nụ trời chết mà nụ smart mà trời ở thơ mà tên tầm ban stop fuck off. Lưu xâm lý nhờ phụ khá lén, còn chạp rám sốp xâm lý gọt mới. Ác lấy anh nít hình như mình đã nói xâm nông tiện. Thì anh trong xe bỏ cho họ trong xe bỏ mày sao có ổn nó pro pro trong riêng á nhưng nó khơi nhắc đó vậy mẹ đó gọi phở chứ là nây thiêu người ta tiền trong xe bỏ cho mày sao không nên là ổn nó pro á like bà mình đi dây bà hai trầm nành thuơ ở trên thuê đây lư tại thà bà ta thuơ ở nâng kì hào thà bà ăn cá chốt đến. Oh, do that one again. Okay. Ni dây ni dây để ót phải giao phải giặt trong te ban cloud te ai chân chân sao mau cả họ kê tha đầm lầy mà ót ni dây và hai chân đánh thưa ở trên thuê đây ni dây mình thưa ni dây mình thưa anh nâng kê hao thằng mình ban cả khi mà tha nè khóc run tay ni dây tay tha kê thóc cứ khuôn ai khay tha đầm bông đầm bông chấm pro mà phê to là tha cho anh bóng với anh ấy sám vậy hãy đặt chân chún tay đường và hót hai thọ tóc tay đường chừng rai. Pia có thể hiểu mà thơ từ lúc chiều nhưng sao vậy? Đặt tập pia và hốc hơi thọ túc tại đường trong rầy. Ra pia này nó có lên nay pia này tha nhưng ắt lóc bị chấn trong riêng mà lỡ ắt sơn lứa lứa bị chấn ắt lứa rồi không? Pia phai phai chẳng á? Yeah, đem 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 đem. Gì anh đi, tụi nên na huy hãy đa chua kế kế ao mà. Kế ao tuần mang kế ao tuần mang kế ao tuần mang kế ao tuần mang đây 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 đây. Chẳng đơn gì bình năng kế ao tuần mang đây. Chẳng đơn gì bình năng kế ao tuần mang đây. Yeah.
ิทาอ่อนแล้วนี่ยายมาท้าตายมันเถื่อนี่ยายไปเลือมือมาได้นี่ยายมันสโลก่อนนี่ยายนี่ยายมันดองทอยนี่ยายที่ซาโดนมันแดนโดนเนี่ยเล่นหมดก็ปล่อยเลิกก็มัดก็มันน้อยใครกิทาอ่อนอย่างนี้อ้าวไปยังโอ้ยาวดับมือเดียวไหมก็มันน้อยใครกิทาอ่อนอย่างนี้อ้าวไปยังผู้เคลียงอัดสื่อการมาเลยเยียดนี่บ่นในวิดีโออ้าวจ้าวมันลืมมันลืมเลยกาดหมอตาดหมอย่าน่ารักในโยอย่างนั้นได้จากผู้บอทมวยนี้สำหรับยมคือยมย่าโอเคไปรู้เอาไปเด็ดเบอร์ยมเตะจัดยมไอ้นั้นคือผู้เคลียงบ้องกดบานมาเบอร์ทามาโจ้ต้องมีไซจมเดียงแรปนั่งเมาวิ้งวิ้งกดมีบัตรจมเดียงทำไมจมวยนั่งกระแรปจึงข่อยยืนนั่งจมวงจีดูบิดในใจจังเต้แต่ใจจิตได้กดมาข่อยนั่งกดบานโจ้แต่หน้าคงแรปบริวส์นั่งบัตรทำไมมาหายยะยิ่งควบตัวผู้เคลียงไออยู่ได้กาในในกำมือไม่ชาทุนนั่งอยู่โน้ยะหลังกดเบอร์มาวิ้งมีไซแรปทำไมยืนยมเดี๋ยวนั่นคือเวลาทำไพ่สปายเสียงยมจะไปแต่ยมเคยปูกอดจับไตเนี่ยมาเปิดบัตรไปไปดังไปติดชีดยืดเยอะนะยมเดี๋ยวยมรอเหมือนเดิมเสียงยมคือสปายเหมือนเดิมมีอะไรนะฮะเนี่ยคือรอเหมือนเดิมจังยมหมดเป็นใหญ่ไอเชิญเด็ดกะแดงสันบอกยมมีแต่ประเด็นที่ที่มวยหมดอัดไปย้อยลอยบกชีวิตนั่งปูเคลียงอย่างเงี้ยจังยอมไม่ได้เชิญเต้ยมมาเต้นตราไปเลยจุดจุดเรื่องในต่างประเทศชกมวลนั่งจุดเรื่องส่งใหญ่ซาจะคอยติดท่าเนี่ยแต่ก็ท่ายมใหญ่เชิญด้วยโกสก๊อปเชิญด้วยโกปายโลดิ้นนะลิงยังฟูลมิวสิกลิงออริจินอลก็ยังได้ในดีสคริปชั่นบัตรจังสลับโจนสลับเต้นคอมเมอร์เรียกชั่น